Damdamag Radio Sagada. Na naimbag nga malam kadagiti madama nga agdedengag iti Radyo Sagada ditoy Sagada ken dagiti kabangibang nga komunidad ti Cordillera amadano na daytoy nga istasyon. Ken kablaaw met kadagiti followers mi ti Facebook ken YouTube. Baya ti panagtataripnong tayo iti daytoy a midweek ti bulan ti Mayo, ipadanon mi kada kayo dagiti istorya a napatag iti inaldaw a panagbiag tayo, dagiti update manipod kadagiti barangay tayo, kasasa ti panyempo ken issue a mga apektar iti daga tayo pangkabyagan ken kultura tayo. Katsak ni maing para iti damdamag Radyo Sagada Midday Edition ket adtoy dagiti ulo ken detalye dagiti damdamag para ita nga Mayo 19, 2026. Para itulo dagiti damdamag, Brazil Lithium Project sumangsangway ti panagsukimat, dagiti investor iti baet ti pakasutnan ti komunidad ken karbengan. Sigud military officer, questionaran na ti hustisya. Awagan nagiti trabahador ti asukal nga idawat dati reforma iti industriya iti baet ti panagbaba ti presyo. Alminasa, questionaran na ti military account iti Toboso killing. PMA, pinasaya at dati panagsanay may tuno si ti moderno agubat. Researchers ti MPSU in Pablac dati Scopus Index sa panag-adal ti kape. Mananon ni Jaya Benguet awagan dati panakaisardang ti panag-angkat itinateng. 228 million pesos agata dagiti mula a marihuana dinadaol dagiti pulit ijay Kalinga. Ket antayo dapawan dagiti detalye dagiti damdamag ita nga aldaw. May sa lithium mining project ijay Brazil Jequitinona Valley ti sumangsangoy ti panagsukimat bayat nga pataudan dagiti komunidad dagiti katutubo ken kilombola dagiti pakasuknan may papan iti panakadadaol ti aglawlaw ken issue may papan iti karbengan ti tao. Kunada kiti report at ti daduma national ken international nga investors ket agsardengda ken sukimatan da manan ti panakipasatda kadagiti operasyon ti panagminas ana inay giti Sigma Lithium gapu kadagiti saludsod maipapan kadagiti panagdawat iti kinatalged ken epekto kadagiti lokal la komunidad. Nagpakdaar dagiti community groups sa dagiti aktibidad ti panagminas kata mampapagad kadagiti paggapuan ti danum, ancestral lands ken pangkabyagan, ken awawagan dati na pigpig sa panakasalaknib dagiti indigenous rights, karaman ti free prior and informed consent. Ipinainay kapasamak inkadeng ti High Court ti Brazil ti dakkel a kumpanya BHP ti responsable ti panakarba ti dam ti Mariana idi 2015 anang apektar iti nasaruk 600,000 at tao ana ibilang kas maysa ana isang sangayan a kaso para iti corporate accountability. Dagiti lokal at ignay ket mangidurduron pay ti karayan na
Jackie Tinona kata legal mabigbig akas maysa asibibiyag nga entity nga adaan kadagiti karbengan kapada dagiti daduma akarayan ijay Brazil. Kinuna dagiti agop obserbar nga ipakita ti kaso ti dumakdakkel nga tension iti nagbaetan ti green mining investments kan ti karbengan dagiti apektado a komunidad. Antay yung matdapawan dagiti detalye ti damdamag iti uneg ti pagilian na Pilipinas. Isigod nga instruktor ti Philippine Military Academy ken Army officer ti nangibangon iti saludsod nga tutuloy amang karit iti kagimungan ita. Iti insurat na panunutan ti military scholar ken sigud nga aktivista ani Eduardo Simbulan ti kinakurapay korupsyon ken ti saan na panagpapada ti Pilipinas a kinunana nga agtultuloy dagitoy nga kasasaad amang bangon iti riribok ken panagsupya ti kagimungan. Pinmanaw ni Simbulan iti militar di taon 1960 kalpasan anay pasango kadagiti pamabasol ang nakasilpo kadagiti makunkuna subversibo amang daldalaw ken mang supsupyat iti gobyerno iti panawan ni Marcos. Bayat iti martial law na ibalod isuna kadwana dagiti daduma a kritiko ti diktador. In pagganetgat na pay nga iti laksid ti mano at tawanan ti naglabas kata adupay laeng nga Pilipino ti makidangdangadang iti kinakurapay, kinakurang ti pagyanan wenno balay, ken limitado a panakagunod ti panakaaywan ti salunat. Agtultuloy amang pataod ti mensahe na kadagiti saludsod maipapan iti serbisyo, hustisya ken ti papel dagiti naka-uniforme iti panang salaknib kadagiti komunidad ken dagiti awan ti kabaelan na. Iti sabalya damag iti uneg ti pagilian awagan dagiti trabahador ti asukal ti dadakkel a reforma iti industriya ti asukal gaputag tultuloy ang mga pektar ti panagbaba ti presyo ti asukal kadagiti mannalon ken mangmangged ijay Negros. Kinuna ti National Federation ti Sugar Workers sabin mabati presyo ti asukal iti agarup 2,000 a pesos iti kada bag. Nabababano iti mapata-pata ang magastos iti produksyon na 2,000 kan 500 a pesos. Kinuna ti grupo nga 2 trabahador iti talon ti makagunod laeng iti 200 a ginga. Iti 300 a pesos iti inaldaw kan kanayon asaan a makaawat iti benepisyo kasi ti health insurance kan social security. Pinabasol ti grupo dagiti trabahador ti nalabas a panag-angkat iti asukar ken nakapoy a regulasyon gapo iti krisis. Itan ket idawdawat dati reforma iti Sugar Regulatory Administration. Direkta a suporta kadagiti babasit a mannalon ken trabahador ken ti industriya ti asukar a naipamaysa kadagiti tao. Iti sabalya damag questionaran mat ni Obispo Gerardo Alminasa ti San Carlos ti kunkunati militar may papan iti panagpapatay di April 19 ijay Toboso, Negros Occidental. Kalpasan ang naduktalan ti fact-finding mission nga enam kadagiti 19 at tawa pinatay ket sibilyan karaman dagiti mannalon ken peasant organizers. Ti misyon na pinasatan dagiti church workers, journalists ken human rights advocates ket inpadamag dati may pagarup a panangabuso bayat dagiti operasyon militar. Karaman ti panangriribok kadagiti umili ken panangusar dagiti soldado kadagiti pagtaengan dagiti sibilyan. Kinuna ni Bishop Alminasa at ibuteng ken militarisasyon ti mangparigat kadagiti komunidad nga agsao. Pinaburan na dagiti awag para iti saritaan ti kapya iti nagbaetan ti gobyerno ken ti National Democratic Front a kinunana saan a maragpat ti kapya babaen laeng ti panagtignay ti militar.
Daw-dawatan mo ti grupo ti panagsungbat manipod iti Armed Forces of the Philippines kan hustisya para kadagiti biktima ti panagpatay ijay Toboso Negros Occidental. Timay sa payadamag, in update when pinasaya ti Philippine Military Academy ti curriculum na tapno may sagana dagiti kadete para kadagiti moderno apangtak kasiti cyber attack, artificial intelligence, drones ken disinformation. Iti kabayatan ti panagturpus ti PMA talang dangal class of 2026, kinuna ni PMA Superintendent Cesar Bernard Valencia rinugyan ti akademya ti panagrebisar ti panagsanay na hindi napalabas sa tawan tapno tutukan dagiti baro a forma ti ruwar ti traditional a panakigubad kasi ti mas moderno a pamayan. Dagiti nagturpo sa kadete ket nakaturpos da kadagiti kurso maipapani ti AI, data analytics, electronic warfare ken teknolohiya ti drone. Nagpasyarmat dagiti kadete ijay Pag-asa Island tapno mas ad-adda pa iti panakaawat da iti Territorial Defense City West Philippine Sea. Kinuna ni Valencia nga itultuloy ti PMA dagiti kangrunaan na pagalagadan da courage, integrity ken loyalty laksi diti agbalbaliw a forma ti gubat. Antayo mo ta dapawan dagiti detalye ti damdamag iti uneg ti Cordillera. Rinambakan ti Mountain Province State University ti sabali madan nga academic milestone da babaan ti panakaipablaak ti baro nga Scopus Index Research article iti International Journal Coffee Science. Ti panag-adal na napauluan iti Global Research Trends in Coffee Sensory Profiling, a bibliometric analysis 2015 to 2024. Katipaganatgat na ti sangalubungan na panagsaya at ti coffee research, chemistry ken sensory evaluation. Ti publication ket insurat dagiti researchers adda Epifania B. Magwilang, Edgar G. Que, Rolando M. Tawana Jr. ken Domingo M. Lawagay. Opisyal na ipablaak ti panagadal iti laeng Mayo 14, 2026 sa mangmarka iti sa balipaya contribution ti MPSU iti international na panag-research ken ti panakapataod ti panakaamo iti tayak ti siyensya at ti kape. Sa balipaya damag idurduron dagiti grupo ti mannalon ijay Benguet nga isardeng ti gobyerno ti panag-angkat ta itinateng ako na da nga agtultuloy ti panagsagaba dagiti lokal a mannalon kapoy ti nababa a presyo, nababa a supply ken panag-ipuslit. Iti kabayatan ti panagprotesta ken prayer vigils ijay Baguio City ken La Trinidad kinontra dagiti mannalon ti plano a panag-angkat ti carrots nga inaprobaran ti Department of Agriculture. Idurduron mo dagiti grupo ti napaut a reforma karaman ti nasaysayaat ang nga crop forecasting, cold storage facilities ken national programa para kadagiti nateng para iti highland vegetables. Isabali matadamag dinadaol dagiti pulis iti Cordillera ti agarup 228 million pesos agata dagiti mula a marijuana iti duwa nga aldaw nga operasyon ijay Tinglayan, Kalinga. Kinuna dagiti otoridad nga agarup 1.14 milyon a mula ti marijuana ti nasarakan iti sangapulo a plantasyon site iti Mount Chumachil ti Barangay Lukong. Kinuna ti Police Regional Office Cordillera at operasyon na naisayangkat manipod Mayo 17 agingga 18 kat nangitundama ti panakapuor kan panakapukan dagiti illegal crops. Awan ti naaresto ngem agtrabaho itan dagiti investigador tapno maamuan dagiti adday ti likodan dagiti plantasyon.
Kalpasan ti operasyon intag ay dagiti pulis ti bandera ti Pilipinas iti bantay ken nagmulada kadagiti semilya ti kayo kaspasa ti panagregat iti aglawlaw. Kinuna dagiti opisyal at ti panakaitagay ti bandera ket mangisim simbolo iti panagtengal ti gobyerno iti lugar. May bilang ti operasyon maysa kadagiti kadakelan na marijuana eradication drives iti rehiyon ita atawan. Sa Balyadamag in Rugiti Provincial Government of Mountain Province ti konsultasyon ti publiko iti antiro a probinsya maipapan iti naisingasing a revised schedule ti market values ken adjustments iti real property tax rates iti Kalman May 18 ijay pauko. Ti konsultasyon ket pinasutan dagiti lokal nga opisyal, barangay representatives, property owners ken stakeholders tapno pagsaritaan dagiti posible nga epekto dagiti naisingasing nga panagbalbaliw iti land valuation, taxation ken local revenue generation. Kinunapay dagiti provincial officials sa panggap dagiti revisyon na pasayaatan ti local revenue baya ti panangikonsidera iti pag-imbagan ken kapasidad dagiti agbayad iti buwis. Naangay mo ti open forum ket tapno maurnong dagiti comments ken rekomendasyon manipod iti publiko. Agtultuloy ti konsultasyon kadagiti daduma a munisipyo kadagiti sumarsaruno nga aldaw. Kanita nga aldaw May 19 ti konsultasyon ditoy munisipyo at ti Sagada. Sa sakbay aglipas tayo ti panag-broadcast tayo itang aldaw agyaman kami kada kayo amin nga listeners kan nakaro dagiti avid listeners na daytoy nga istasyon ken followers ditoy Mountain Province ken tinalawa pasat indigenous communities ditoy Cordillera. Agtutuloy kami lata nga mangitakder kada kayo iti panag-ibingay kadagiti impormasyon anapateg iti daga kultura ken inaldaw a panagbiag tayo ditoy Cordillera. Kat sapay ko mga taag abante tayo amin, itang midweek ti mayo nga daan iti panangaywan kadagiti komunidad tayo, panang respeto iti maysaken maadaan ti responsibilidad iti panagtaripato iti aglawlaw tayo. Kat saan tayo garuliplipatan nga i-share, like, and subscribe ti Radyo Sagada Facebook page kan YouTube. From the roots, stay safe, stay informed, and stay connected. Na imbag nga aldaw kada tayo amin. Stay tuned for more songs on air here at Radyo Sagada 104.7 FM. Ito na ng Radyo Sagada, 104.7 FM. Dong dong ay siyang ilay.